Azul. Ad uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣer kra n teqsiḍin i d-nettawi di internet yesɛan lmeɛna meqqren. Qqaren-ak yella yiwen umkan, akkagi, yiwen upatron yeɣra-yas yiwen uxeddam-is, axeddam-is qrib ad yeffeɣ la retraite. Mazal-as 3 chur neɣ 6 chur ad iruḥ, 3 chur bac ad iruḥ. Dɣa yewwi-yas-id leblan, un plan de construction d'une habitation, ad yebnu yiwen uxxam icebḥen, une petite villa, akkagi, yemla-as akal, yewwi-t ar wakal-nni, yenna-yas: "Ilaq ad yi-tebnuḍ axxam akini, deg umkan akini, ɣef 3 chur ilaq ad ifak." Yenna-yas: "Nekkini ɣef 3 chur ad ffɣeɣ, amek i zemreɣ ad fakeɣ akkagi?" Yenna-yas: "Berra aqerru-ik. Ilaq ad tfakeḍ uxxam akini." Yexdem-as-id le plan, yecbeḥ, ayen, yenna-yas: "Atan, atan idrimen, atan leblan, atan kullec. Ayen k-ixuṣṣen diɣen, ruḥ ar wihin ad ak-t-id-ifk. Lmuhim, ilaq ad txedmeḍ leblan akini, ad d-tessaliḍ axxam akini, la petite villa akini, ilaq ad tt-id-tessaliḍ bihbih." Winna d acu ara yexdem, yeẓra ad yeffeɣ la retraite, yenna-as: "Tura nekkini, nekk qrib ad ffɣeɣ, ad rẓeɣ aqerruy-iw tura fell-as", ayen. Ala, iṭebbeɛ kan, ixdem-as leblan, yessuli-d sufella yecbeḥ, mi yuker sselɛa, la qualité, aṭas n leḥwayeǧ i yexdem ur qeɛdent ara deg uxxam-nni. Donc, amek ara yexdem? Ikemmel-it, ifuk-it. Asmi t-ifuk, iruḥ-d upatron-ines, iruḥ-d armi d ɣur-s, yenna-yas, iruḥ-d, yenna-yas: "Atan ifuk, ihi ma tebɣiḍ ad twaliḍ." Dɣa patron-ines iṭṭef-d tisura, tisura-nni i s-id-yefka imi t-ifuk, yenna-yas: "Ẓriɣ kečč d axeddam-iw, acḥal n lesnin tura i txedmeḍ ɣur-i, 31 n sna. Iba fekreɣ-ak i keččini, ad k-fkeɣ axxam akini." Yefka-yas axxam-nni upatron-ines, umbeɛd winna yemmekta-d kra yeṭrafiki lxedma n diri i yexdem daxel akkit, yuqem-it-id, donc yendem, mais d acu ara d-rreɣ? Finalement, yexdem axxam yesɛa leɛyub, yexdem-it i yiman-is. C'est pour ça, mi ara txedmeḍ lxedma, xdem-itt, gerrez-itt, sɛu nniya lɛali, tkemmleḍ akkenni. Ayen nniḍen ur k-id-yuqiɛ ara. Kullec deg ufus n Rebbi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef teqsiṭ akkenni, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.